I kan refugee unau te Aizawl chung le Aizawl district capital Champhai, Serchhip, Lunglei ti bawr vel a Sawngsai ha Lawngtlai ti bawr vel a um teng te pawh Entirnan rin kan khawngaih viau chho a, anni pawh khawngaih thlak tak an lan hnu khan reilote ah khan foreign lam atanga nangni ina sum leh pai hmangaih leh khawngaih taka in han thawn in chhungte rim taka hna in thawh atanga pawisa in hmuh in thawn kha anni khan lo hman dan chin tawk te pawh hi an hre lo niin ka hria a. Khami kha i Aizawl khawpui ang chi te Lunglei ah te pawh niang district capital hrang hrang ah te pawh niang khang ang ah khan hausa ber chet khan an che thei tlat leh ta si a. Tikhan dawr tha tak tak ah te an kal a, thil lei ngai an lei te pawhin discount dil lem hlei lovin hei ka duh tiin an la tawp tawp mai a. Lai tawngin tikhan an tawng a, an mizia leh an nungchang atang khan refugee an ni tih chu kan hrethiam tho mahse an rawn hausa in an duh dun lei theiin in luah man a rawn to chho ta em em mai a. An in in te khan luah huai em em mai a. Hmanni lawka refugee Burma ram buai hma a cheng 10,000 man te kha 20,000 ah a letling a a a a a let thawk thawk khan a rawn to chho ta. Tikhanin in luah man a rawn sang a, tin dawr te pawh kha refugee a ti lo khan dawr siam phet hi an tum mai a. Tikhanin rin loh deuh maiin Burma ram atanga dawr bungraw rawn chhuk thla te helaia wholesale a lak theih te lain an awmna hmun apiangah khan a bikin Aizawl ah te pawh aniang a dawr kha an siam a, mi ina an lo inbiak rem tawhna entir nan helai Mizoram chhung Mizo in cheng 10,000 sangaiin ka lo luah ange tih an inbiak rem tawh kha. Burma lam refugee rawn kal te khanin cheng 30,000 pawn an rawn ngam thut mai ta a ni. Khatiang te vang khanin dawr chhung dawr luah man te rawn to a, kha thawm kha lo thang zel a, tikhan Mizoram chhung kha nghawng leh ta. Tunlaia social media Facebook ah te YouTube ah te YouTuber an lo tam tawh si a, breaking news tur zawng reng reng kha an tam tawh si a. Chuvang chuanin an ziak chhuak ta un un mai a. Chutiang te vang chuan refugee khan khawngaih aiin ngei an hlawh chho tan ta a. Tichuanin hetah mi intellectual circle kan tih university student te, college student, talk show te leh seminar ah te khan refugee chungchang kha an ngaihtuah chho ta. Chutah chuanin hetah Manipur atangin refugee an rawn tlan bawk a, Bangladesh atangin rawn tlan bawk a, Myanmar atangin rawn tlan bawk a. Kha kha kan kan sorkarin kan unau te an ni e ti a lo tuam hlawm a, theihtawp a lo tanpui a tumna lamah khan a refugee zawk ah khan tualchhung mite tan problem tam tak an siam chho ta. Chuvang chuan a lo awm nghet sa a ram mi Mizoram mi te thinlung kha a na ta a ni. Chu chu unau kan nih in ti sia in tih ringawt hi a theih miah lo a. Tunah hian kan inah hianin ka pianpui unau hi kar khat rawn cham se engtikah nge hawng le tih rilru hi ni thum ni li chho ah chuanin engtik nge hawi tum tih inzawh hi kan chak riau tawh mai ni thin a na. Pianpui unau ah pawh a ni tho. Chu chu khawvel kalphung hi ni ve a. Chuvang chuan hnam angin unau kan ni kan han tih rual hian hman atangin Mizoram leh Burma hian inlaichinna chungchangah te, thu leh hla inchuh ah te, hnam leh hnam intihnat chungchangah te history kan lo nei tawh a, ser kan lo insiam te pawh tam tak a awm tawh a. Chuvang chuan tuna Burma ram buaina avang hian theihtawpin Mizoram mipuite hi zaimi te ang te, politician te, MZP leh Nawaime ang te, Kohhran ang te pawhin a mipui nawlpui hi Unau kan nih zia hi kan hrilhfiah a. A bikin zaimi ten hetiang kong ah hin an thawh hlawk leh zual a. Tichuanin a mipui nawlpui te hnenah unau kan nia i inṭanpui ang u kan ti a, sorkar te MZP, YMA ten theihtawpin ṭan an la bawk. Chutiang chuanin an amaherawhchu he indona hian unau kan nih zia nasa takin tun hma ai khan min inpawm tlan tir mah sela, in hmangaihna nasa zawk rawn thlen tir mah sela, mikhual anga in rawn luh refugee kha an rawn luh miau avangin a khua leh tui tak tak anga a mi hlun anga lo inpawm theih erawh chu a harsa a. Chuvang chuan nungchang mawi zawk kan neih a tul khawp mai a. Tichuanin ka sawi tak ang khan nangnin foreign ah hah takin darkar sawm chuang hna in thawk a. Inchhungkhat refugee a rawn kal te hmangaih em em in pawisa in rawn thawn a. An harsa taka an awm in hlau a, an ei tui lo in hlau a, thawmhnaw chhia leh ṭawp hnik hnik ah an awm in hlau a, in nuam lo deuh ah Aizawl ah an awm in hlau a, Mizo mipuite chuan Burma mipuite chu an hmusit ṭhin si a, chuvang chuanin tlemin zahawm deuh hlekin in te pawh luah se, ei leh in te thawmhnaw te pawh zahawm deuh hlekin ka han chei teh ang. Refugee an ni bawk nen hmuhsit an hlawh lutuk ang tia khawngaih em em a in rawn tanpui lai hian helaia in tanpui in chhung tam tak te hi an lo milian chet ve leh thung bawk a. Chuvang chuan mi hausa chetin an lo che ve hlauh thung a, khang khan society ah Mizo society ah harsatna tam tak a siam a. Chumi na nghawng chu Heng mite hi refugee an puala pawisa kan khawn a, kan concert sak te kha, kohhranin pawisa kan thawh khawm a kan pek te kha, YMA in pawisa kan thawh khawm a kan pek te kha an ni lawm ni? An va rawn che hausa leh ta si ve. Kan thawmhnaw te kan khawn khawm a kan pe a, buhfai te kan pe a. Anmahni pualin sikul ah te pawh admission fee ngai lo te, sikul form te kan tawh kan lei sak a. Helai ah Burma atanga rawn tlan thla pawn naupangin sikul an kal theih nan theihtawpin ṭan kan la zui nghal a. Mahse an va han hausa leh em em si ve. Pawisa te kha khawiah nge kan khawn sak ho kha an hman tak? Hetiang ang a hausa discount pakhat pawh dil lo a duh duh pawt thla showroom a lut a, tui tak tak thil ei reng a, in man to tak tak luah a, mi in luah tur pawh rawn chhuhsak a, mi dawr luah tur pawh rawn chhuhsak a, a bin a let thawk thawk a, dawr luah leh in luah man rawn tipung ngam chu eng mi nge an nih tak? Khawngaih chin nih hauh loh hi tih kha an thinlung a thawk ta a ni. Khatiang zawng khanin Mizo mipui thinlungah te, University zirlai thinlungah te a thawk nasa em em a. Chuvang seminar an nei a, talk show an nei a, refugee huatna hi thleng tan tlat tawh mai a ni. Ninna te pawh thleng tan tlat tawh mai a ni. Chuvang chuanin nun dan kan inzirtir a ngai khawp mai. I America ramah pawh refugee in kan lut thla a, citizen eng ang pawh ni mai la, sap thinlung ah hin refugee kan nihna hi bo chuang lo reng reng. American citizenship, American America khua leh tui pawh ni mah la, dan ang thlapin legally in citizen pawh ni mah la, refugee status kha i American thian black leh white ho thinlung ah khan i refugee status kha a reh thei lo reng reng. Khawvel ah hin discrimination leh racism hi a reh taktak thei lo. Amaherawhchu tihlan lo kan duh a mi a ni mai ni. Thinlung ah hin a reh taktak lo. Cucu kan in deal dan a zirin rawn chuak a rawn tho leh hluai thei a ni. Chuvang chuanin America rama Chin refugee awm pawh American ho lakah an smart an polite em em a ngai a. Chutiang chiah chuan Manipur, Myanmar, Bangladesh atanga Mizoram a refugee a kan unau kan tih kan thisen zawmpui kan tih pawh ni sela. An belh ram inkaihhruai dan lo chhiat avangin sorkarin hmuhsit awm tawk takin a lo enkawl tawhna kha Mizoram chhung mipuite pawn kan lo hmu ve reng a, kan ngaisang thei ta lo va, kan en chung thei, kan look up thei ta lo va. Helaiah enge ni kan tawng na lutuk lo ah ngai la a fiah zawk nan kan sawi ang a, nau awm ah te puan tah ah te rei tak hun an rawn hmang tawh a. Khang kha kan unau kan thisen zawmpui a ni tiin lo kuangkuahin ram buaina avanga rawn tlan chhia kha lo khawngaih viau mah ila thinlung chhungril ah mi tam tak thinlung ah hian inthliar hranna hi reh tak tak thei chuang lo. Chuvang chuanin nungchang mawi tak te kan va mikhual a ni tih hriat ruk tlatna hi la nei phawt ila. Zofate Jerusalem kan ti a, Zo hnahthlakte Jerusalem kan tih rual hian mipui an thuhmun fo thei lo Bible hla siamtu na tiang khan mi tam zawk hi kan la in lungrual lutuk chuang lo a. Chuvang chuan in enthlak period ah kan awm mek tih hriat a ngai a ni. Chutianga in enthlak period a kan awm chu kan fimkhur hun lai tak a ni a. Chuvangin helaia kan refugee unau te hian hei ai zawka decent manner kan tih nungchang mawi zawk an neih theih nan te enge ni i Hetia zuk hmuhsit awm khawpa khawngaihthlak ni lo, lainat awm leh khawngaih awm leh thian chhungkhat tanpui chak awm ngawih ngawih an nun thiam theih nan hian enge ni in show off zawngin an neih te an foreign atanga an chhungte rawn puihna zara engemaw thil an tih theihna ang hi tun dinhmunah chuan rawn la ti huam huam lo sela i an chhungten theihtawp an rawn enkawlna angah hian mawi taka nun tum mai sela a ram chhung mite chanvo ang rawn chuh huam huam ang chi te pawh hi la tum hrih lo se ka duh a. Hmanni ah thuthang ka hriat ah phei chuan Tuna bazar puia building lianpui bazar thar tur an sak te pawh khu Burma lam mi in an hauh nasa lutuk tih te pawh min rawn hrilh a ni. Chu helaia Mizo rama an chhungte lo awm rei ve deuh tawh hmang khan nasa takin dawr khar chhawn tur zawngin tuna bazar sak laia Tun hmaa Aizawl Mizoram chhunga khumi bazar ṭhiah hma a bazar hluia dawr lo neitu tam tak te khan an mamawh zui em em a, a building kha an ṭhiah tawh avangin hmun dangah te a rem leh rem lovin dawr an siam a, luah tur an va zawng a, chuti nih lai chuan tunah hianin building thar hi Burma lam miin an hauh nasa lutuk, midang hming kal tlangin tih kha an hre chhuak leh ta a ni. Chu khatiangah te khan inrawlh hun a ni em aw? Hetiang anga kan huang tau lutukna hian nakinah keini unau leh unau inkar te pawh hi a Hmanlai ang khan inhnawh chhuah hi a thlen mai anga emaw thalai thangthar thinrim hian pawisa kan nei tawh si lo va, social media te hian nasa takin an ti viral anga, nasa zawkin boruak an siam lian anga, kan in bei leh chiam mai ang a tih kha ka hlau a ni thin a na. Chuvang chuanin helaiah hian mawi hnai taka kan nun thiam a pawimawh khawp mai a. Chutiang anga opportunity tha pawh lo nei mah sela lo ti lo tura kan chhungte pawh kan ngen hi kan future atan pawh hian a pawimawh in ka hria a. Tin, ruihtheih thil chungchangah lah ni se, chutiang zelin Covid-19 chho ah ram a rawn buai chawp chilh chho a, kan inkhawngaih a, kan intuam hlawm a, kan intanpui mawlh mawlh laiin number 4 tunah phei chuan a hluar leh ta em em te pawh hi i Burma atanga rawn lut zel anih vang hian thalai thinlungah hian duh angin e Khawngaihna leh lainatna kha a cham rei thei ta lo va. Theihtawpin kan tuam hlawmin kan ṭanpui a, an nin damdawiin min hrai reng a tih te, helai a raltlanin mi an han that leh zauh ṭhin te leh kut an han thlak zauh ṭhin te leh enge ni mi huan thlai an han lut ru leh hlauh thin mai te. Min dil se chuanin kan phal mai tura ruk kher an lo ti hi tih te chu refugee status kha a awm avangin thil kha a sensitive hma bik em em mai ni. Khatiang hunah khan nangmahni global refugee enge ni control tu pawl ang chi leh ngaihtuah tu pawl ang chi kha nasa takin awareness kan in pek a ngai a tin chumi piah lamah chuan helai ah an rawn lut thla a ID lem siamin sorkar hnathawk corruption nasa takin a tawn tipung ni a hriatna a awm bawk a. Chungte pawh chu Central YMA pawhin Home Minister hnenah hetiang ID lem Burma refugee rawn kal ten ID lem siama vote te hial thlak theia an awm ta mai hi chhui chhuak turin Central YMA pawn Home Minister hnenah an ngen a ni. Chutiang chuan ID lem hmangin mi thenkhat pawh kan lo mualpho zeuh zeuh tawh a. Heng hianin kan in unauna te pawh hi a ti chhe nasa em em mai ni. Burma rama kan rawn kal a ID eng eng emaw hmah pun ṭi an tih min han siam sak te pawh kan hre tho ve. Amaherawhchu khilai chu tlemin dan kha a kal firfiak tawk lo va. I India chu America ram ang a ni a, dan lekkawh danah Burma ram anga palzut mai thei a nih loh vangin thil in man chhuah palh ah a viral chak em em a, a sensitive bik a. Chuvang chuan Mizoram pawh i kan refugee tam tak te i hei tunah pawh an sawi an sawi chu refugee ni siin engtin nge Delhi ah te hian an thlawh an thlawh theih tak tih te hi an sawi an sawi tawh mai a ni. Refugee chu refugee camp a awm tur emaw an zu refugee na khua bak kha an pel thei tur a ngaih a nih loh laiin thlawhna thlengin rawngbawlin kan refugee unau zinga rawngbawltute pawh rawngbawl lo pawh mi India ram chhung an thlawk kual an thlawk kual tawh mai te hi tunah hianin mak tih a hlawh tawh a. Chuvang chuanin ID siamtute lampang pawh an inchhui ru char char tawh a, hei hi kan inhmuh chhuah a kan inman chhuah palh hlauh chuan thil pawi zawk te pawh thleng thei a ni tih kha hriat a ngai a. Hei mipui beng hi ka ni ve a, Mizoram chinchang hi chu kan hre ve a, kan khawvel a ni bawk a, kan hnenah Chin te nen kan in relate na a nasat avangin kan hnena thu min hrilh pawl leh rawn zual ko pawl te, rawn vui pawl te, enge ni refugee te awm dan dik tawk lo min rawn hrilh a, fimkhur tura rawn ti pawl tih te chi hrang hrang hian nangni nen kan in connect that avang hian min rawn hrilh nasa a. Chuvang chuan khami chungchangah khan nasa taka kan fimkhur a ngai a ni. Helaiah pastor rual te, khawtlang hruaitu foreign atangin mi zahawm tak tak leh thawkrim tak tak refugee ngaihtuah ten in rawn kal chho va, a lawmawm em em a. Heng hian nasa takin nun dan mawi rawn hrilh leh zual ula, i enge thlamuang taka awm tura infuih ngawt tur lovin Mizoram sorkar leh mipuite tana mikhual duhawm an nih theihna tur atan leh a vo a invo ngai a nih pawh a invo ngam tur pawhin kan han chah duh hmasa cheu ni ti lai kha kan sawi chin tawk ni phawt rawh se.